Hello everyone. In the last session, we started with chapter number 13, language skills, and we even discussed a few topics like the punctuation marks, જેમાં આપણે full stop, comma, semicolon, colon, question mark, exclamation mark, inverted commas, apostrophe, dash, hyphen, parenthesis અને capital letters આ બધા એના ક્યાં ક્યાં યુઝ થાય છે એ આપણે સ્ટડી કર્યું. આ સિવાય આપણે એક ટૉપિક કર્યો હતો કે આપણે સ્પેલિંગ્સ કેમ સુધારી શકીએ, કેવી રીતના સ્પેલિંગ્સ બનાવવામાં આવે છે એના રૂલ્સ આપણે જોયા, પ્રિફિક્સ અને સફિક્સીસ જોયું. પછી આપણે એક ટૉપિક કર્યું હતું કે ઇમ્પ્રુવિંગ કમાન્ડ ઇન ઇંગ્લિશ, કેવી રીતના આપણે ઇંગ્લિશ સુધારી શકીએ છીએ. એમાં આપણે અમુક પોઈન્ટ્સ જોયા, જેમ કે ફર્ગેટ ધ ફિયર, થિંક ઇન ઇંગ્લિશ, વર્ડ પાવર એન્ડ યુઝ ધ મીડિયમ. અને પછીનું ટૉપિક આપણે હતું ઇમ્પ્રુવિંગ વોકેબ્યુલરી, આપણી વોકેબ્યુલરી આપણે કેવી રીતના સુધારી શકીએ. તેમાં છે બી અવેર ઓફ વર્ડ્સ, રીડ, યુઝ અ ડિક્શનરી, સ્ટડી એન્ડ રિવ્યૂ રેગ્યુલરલી, પ્લે સમ ગેમ્સ, એન્ગેજ ઇન કોન્વર્ઝેશન્સ એન્ડ અધર વોકેબ્યુલરી બિલ્ડિંગ મટીરિયલ. એના પછી મેં તમને કીધું હતું કે તમારી બુકમાં લિસ્ટ ઓફ વર્ડ્સ આપેલા છે જે તમારે ખાલી લર્ન કરવાના છે. ઓકે, એના પછી આપણે એક ટૉપિક સ્ટાર્ટ કર્યો હતો જે છે ચોઇસ ઓફ વર્ડ્સ, જેમાં આપણે ચૂઝ એવરીડે વર્ડ્સ અને અવોઇડ ક્લિશેસ એન્ડ બઝ વર્ડ્સ એ આપણે કમ્પ્લીટ કરી લીધું છે. એના પછી જે છે ચૂઝ અપ્રોપ્રિએટ ફોર્મલ, ન્યુટ્રલ એન્ડ ઇન્ફોર્મલ વર્ડ્સ, ત્યાંથી આપણે સ્ટુડન્ટ્સ હવે આજે સ્ટાર્ટ કરવાનું છે. English is very rich in synonyms, but very often synonyms do not mean exactly the same thing. They are used in distinct styles of writing. Some are more formal, some are slangy. ઇંગ્લિશમાં ખૂબ બધા વર્ડ્સ છે અને ખૂબ બધા સમાનાર્થી પણ એટલે છે, પણ દર વખતે સમાનાર્થી સેમ મિનિંગ કરે એવું જરૂરી નથી. એમાંથી અમુક ફોર્મલમાં યુઝ કરાતા હોય ને અમુક ઇનફોર્મલમાં યુઝ કરાતા હોય. ફોર એક્ઝામ્પલ, dozens of words express the idea to steal, but they are all different. Just to examine three of them, purloin is definitely formal while steal is neutral. That is to say, it is neither formal nor informal. But nick is definitely informal. હવે આપણને આ વસ્તુ એક એક્ઝામ્પલથી સમજાવવામાં આવી છે. ટુ સ્ટીલ એટલે ચોરી કરવું, એના માટે ઘણા બધા સમાનાર્થી છે, પણ એ બધા અલગ અલગ રીતના યુઝ થાય છે. જેમ કે પરલોન એટલે એ એક ફોર્મલ વર્ડ થઈ જાય છે, એ સમાનાર્થી જ છે ટુ સ્ટીલનો, પણ ફોર્મલ થઈ જાય છે. પછી સ્ટીલ વર્ડ જે છે એ ન્યુટ્રલ છે, ફોર્મલમાં પણ વાપરી શકો ને ઇનફોર્મલમાં પણ વાપરી શકો. પણ નિક વર્ડ જે છે એ ટોટલી ઇનફોર્મલ જ છે. There are many Englishes. English is a world language with several national varieties such as Canadian English and Australian English. The two varieties which are most often contrasted are American and British. Apart from the well-known differences in spelling between them, for instance COLOR color or COLOUR color, CENTER center or CENTRE center, there are also differences in the use of words, some of which are not obvious. To make sure that a particular meaning applies outside your own variety of English, it is advisable to check in a dictionary. હવે ઇંગ્લિશ પણ ઘણી બધી છે, કન્ટ્રી વાઇઝ ઇંગ્લિશ પણ આપણને જોવા મળે છે. ઓકે, કેનેડિયન ઇંગ્લિશ છે, ઓસ્ટ્રેલિયન ઇંગ્લિશ છે, પણ સૌથી વધારે જે ટાઈપની ઇંગ્લિશ યુઝ થાય છે એ છે કાં બ્રિટિશ ઇંગ્લિશ અને કાં અમેરિકન ઇંગ્લિશ. એટલે જ ઘણી વખત તમે જોવો છો તો વિટામિન યા વાઇટામિન એમ કહેવામાં આવે છે, તો તમે કન્ફ્યુઝ થઈ જાઓ છો આનું સાચું પ્રોનાઉન્સિએશન શું છે. તો આ બે ઇંગ્લિશ અલગ છે, એટલે તમે કઈ ઇંગ્લિશ ફોલો કરો છો એ તમારા માટે સાચું પ્રોનાઉન્સિએશન છે. હવે આમાં ઘણા બધા તમને સ્પેલિંગ ડિફરન્સ પણ જોવા મળે છે, જેમ કે COLOR કલર થાય કે COLOUR કલર થાય, કન્ફ્યુઝન છે. CENTER સેન્ટર થાય કે CENTRE સેન્ટર થાય, એ પણ એક કન્ફ્યુઝન છે. એટલે આવી જ રીતના ઘણા બધા કન્ફ્યુઝન્સ આ બે લેંગ્વેજ
બે ટાઈપની લેંગ્વેજના માટે થઈ જાય છે. એટલે તમારે હંમેશા પોતે કઈ લેંગ્વેજ યુઝ કરો છો એ ચેક કરવું અને એ હિસાબથી ડિક્શનરીમાંથી ગોતી લેવું. Use inclusive vocabulary. It is important to respect groups in society such as people with disabilities, older people, ethnic minorities, and so forth. One way of doing this is to choose appropriate non-stereotyping words. In particular, the words you use should be gender inclusive and not suggest a masculine bias. There are several ways of doing this. For example, when referring to professions, it is nowadays standard to avoid words that refer only to one sex, such as actress. Use actor, or policeman. Use police officer. ઓકે, હવે આપણા સોસાયટીમાં ઘણા બધા ટાઈપના લોકો રહે છે. અમુક ડિસેબલ્ડ છે, અમુક બુઢા છે, અમુક માઇનોરિટીમાં આવે છે, ઘણી બધી ટાઈપના છે. એટલે આપણે વર્ડ્સ ચૂઝ કરવા ટાઈમે ધ્યાન રાખવાનું કે આપણે કોઈનું દિલ દુખાવી નથી દેતા, કોઈ જેન્ડર ઉપર પણ આપણે કમેન્ટ નથી કરતા, એ પણ આપણે ધ્યાન રાખવાનું. આ બધું કરવાની ઘણી બધી રીત છે. જેમ કે અગર પ્રોફેશનની વાત કરીએ તો આપણે ખાલી એક ને એક જેન્ડર ઉપર વાત કરીએ એવું નહીં કરવાનું. કોમન વર્ડ્સ યુઝ કરવાના જેથી બે જેન્ડરને લાગુ પડે. પોલીસ મેન કે પોલીસ વુમન એની જગ્યાએ તમે પોલીસ ઓફિસર બોલી શકો છો, એટલે બેયને લાગુ પડશે. એટલે આવા શબ્દો તમે યુઝ કરી શકો છો. નેક્સ્ટ છે enrich your vocabulary. By widening your vocabulary, you will have more words to choose from, which means you are more likely to know a word that most precisely conveys your message. Reading is an excellent way to learn new words. However, before you use them, be sure to check the meanings of any words that are new to you in a dictionary. વોકેબ્યુલરી તમારી જેટલી વધારે હશે એટલા તમને ઘણા બધા વર્ડ્સ મળશે ચૂઝ કરવા માટે તમારા મેસેજ માટે. હવે રીડિંગ કરવું સૌથી યોગ્ય છે કેમ કે એમાંથી જ તમને ઘણા બધા નવા શબ્દો શીખવા મળે છે. પણ આ શબ્દોને યુઝ કર્યા પહેલાં એનું મિનિંગ તમારે ડિક્શનરીમાં જરૂરથી ચેક કરી લેવું. પછી સ્ટુડન્ટ્સ તમને પાછી પેજ નંબર 13.23માં લિસ્ટ આપી છે કે તમે ક્યાં યુઝ કરો, ઓલ કેટલી રીતના યુઝ થઈ શકે છે, એ આખી લિસ્ટ આપી છે. એ તમારે એક્ઝામ્પલ્સ એક વખત રીડ કરી લેવાના છે. ઓકે, પછી તમને પેજ નંબર 13.26 એમાં તમને પ્રપોઝિશન્સ આપ્યા છે. તો એ એક વખત ખાલી આપણે રીડ કરી લઈએ છીએ મિનિંગ સુધી. ઓકે, જેમ કે ટુ અકાઉન્ટ ફોર તો મિનિંગ છે ટુ ગીવ અ ગુડ રીઝન ફોર, સારું કારણ આપવું. ટુ આસ્ક ફોર એટલે કે ટુ રિક્વેસ્ટ ઓર ડિમાન્ડ. ટુ બેક આઉટ વિચ મીન્સ ટુ વિથડ્રો એટલે પોતાનું નામ કઢાવી લેવું. ટુ બ્લો આઉટ એટલે ટુ એક્સટિંગ્વિશ, એક્સટિંગ્વિશ એટલે બુઝાવી દેવું. ટુ બ્લો અપ એટલે ટુ ડિસ્ટ્રોય યા ટુ એક્સપ્લોડ. પછી ટુ બ્રેક ડાઉન એટલે ટુ કોલેપ્સ, ઢળી પડવું. ટુ બ્રેક ઇનટુ એટલે ટુ એન્ટર બાય ફોર્સ, કોઈ જગ્યાએ ફોર્સફુલી તમે એન્ટર થાવ છો. ટુ બ્રેક આઉટ એટલે ટુ સ્પ્રેડ. ટુ બ્રેક અપ એટલે ટુ કમ ટુ એન એન્ડ. ટુ બ્રિંગ અપ which means to educate and train children. To call at એટલે to visit a place. To call for એટલે to require or demand. To call in which means to send for. To call on એટલે to visit a person. To call out એટલે to speak loudly. To care for એટલે to look after. To carry on એટલે to continue. To carry out એટલે to obey. To close down એટલે to shut permanently. To come across એટલે to meet by chance. To come along એટલે to accompany. To come by એટલે to obtain. To come out એટલે to develop. To come up to which means to approach. To cut off એટલે to disconnect. To do away with
એટલે to abolish. To drop in, which means to pay a short visit. થોડીક વાર માટે તમે આવ્યા હોય ને કહેવાય drop in. To drop out એટલે to withdraw. જો drop out અને back out બેનો meaning same જ થાય છે. To fall off એટલે to decrease. To find out એટલે discover. To fix up એટલે arrange કરવું. To get at એટલે to suggest. To get away એટલે to escape, ભાગી જવું. To get on is to make progress. To get over એટલે to recover from. To get through એટલે to pass. To give away એટલે to distribute. To give in એટલે to surrender. To give up એટલે to leave. To go into, which means to investigate. To go on એટલે to continue. To go through એટલે to examine carefully. To hand over, which means to surrender authority. To hand out એટલે to distribute. To keep on એટલે to continue. To keep away, which means to avoid. To keep back, which means to hide. To keep off, which means to remain at a distance. To keep up, which means to maintain. To leave out એટલે to omit, રેવા દેવું. To let in એટલે to allow. To look after એટલે to take care of. To look down upon, which means to regard with contempt. To look for એટલે to search. To look forward to, which means to wait eagerly for. To look into એટલે to examine. To make out એટલે to understand clearly. To make up, that is to compensate for. To pick out એટલે to choose. To pull down એટલે to demolish. To put off એટલે to postpone. To put on એટલે wear. To put up with એટલે bear. To run after is to pursue. To run away is to escape. To set in is to begin. To set out is to begin the journey. To set up is to establish. To stand by is to support. To stand for is to represent. To stand out is to be easily seen. To take after is to resemble. To take down is to write down. To take off, which means to remove. To take over is to take the charge of. Responsibility લેવી. To take to is to begin a habit. To take up is to begin a hobby. To talk over is to discuss. To turn down is to refuse. To turn out is to be revealed. To turn up is to arrive. To wear out is to be no longer in use. To wind up is to bring an end to. To wipe out is to destroy completely. And to work out is to find a solution to. હવે સ્ટુડન્ટ્સ આના પછી આપણે ટોપિક નવો સ્ટાર્ટ થાય છે. એ છે ઇન્ટ્રોડક્શન ટુ બિઝનેસ ઇંગ્લિશ. Business English is the same thing that once upon a time used to be known as commercial English. In this age of globalization, business environment has become more complex and competitive. This demands communication to be simple, easy to understand, transparent and pleasant. Thus, business English is English used for commercial purposes. બિઝનેસ ઇંગ્લિશ એ જ વસ્તુ છે જેને પહેલાં કમર્શિયલ ઇંગ્લિશ તરીકે ઓળખવામાં આવતું. હવે બિઝનેસ એન્વાયરમેન્ટ જે છે વધારે પડતું કોમ્પ્લેક્સ થતું જાય છે, વધારે કોમ્પિટિશન વધી ગઈ છે, એટલે કમ્યુનિકેશનને બહુ જ સિમ્પલ અને ઇઝી ટુ અન્ડરસ્ટેન્ડ, ચોખ્ખું અને બધાને ગમે એવું રાખવું પડે છે. એટલે હવે કમર્શિયલ પર્પસીસ માટે આપણે બિઝનેસ ઇંગ્લિશ એવો ટર્મ આપ્યો છે. English for Business focuses on English language skills necessary to communicate in an increasingly global business environment. The range of different subject areas included under the umbrella term Business English is wide. The Oxford Business English Dictionary includes the following areas:
accounting, commerce, e-commerce, economics, finance, HR, insurance, IT, law, manufacturing, marketing, production, property, the stock exchange, trade, transport. એટલે આ બધી જ વસ્તુ તમારા બિઝનેસ ઇંગ્લિશમાં આવી જાય છે, બધાયની નોલેજ હોવી જોઈએ. What is generally associated with business English are the skills that most people need to be able to do their jobs well. Writing emails, reports, making presentations, doing negotiations, using telephone, attending and participating actively in meetings or telephone conferences, receiving visitors, etc. હવે આના માટે બિઝનેસ ઇંગ્લિશ માટે અમુક સ્કિલ્સ પણ નેસેસરી છે, જેમ કે ઈમેલ લખતા આવડવું જોઈએ, રિપોર્ટ લખતા આવડવું જોઈએ, પ્રેઝન્ટેશન બનાવતા આવડવું જોઈએ, નેગોસિએશનનું આપણું આખું ચેપ્ટર કર્યું છે એ આવડવું જોઈએ, ટેલિફોનમાં વાત કેમ કરાય, પાર્ટિસિપેટ કેવી રીતે કરાય મીટિંગ્સ યા કોન્ફરન્સીસમાં, વિઝિટર્સને કેવી રીતના રિસીવ કરાય, આ બધો જ પાર્ટ જે છે એ બિઝનેસ ઇંગ્લિશનો છે. Business English aims at simplicity, clarity, brevity, authenticity, courtesy, and completeness. However, simplicity does not mean casual conversation. Business writing deals with facts, and hence, business English needs to be factual, formal, and pleasant. Business English શું કામે આપણે કરીએ છીએ? વાત ક્લિયર રહીએ, સિમ્પલ રહીએ, ટૂંકમાં થાય, ક્રેડિબલ રહીએ અને પૂરી રહીએ. ઓકે, આમાં ખાલી કેઝ્યુઅલ કોન્વર્ઝેશન તમારે નથી કરવાનું આવતું. ફેક્ટ્સ હોય છે, આમાં ફોર્મલ વાતો હોય છે, બધાને ગમે એવી વાત કરવાની હોય છે. Unlike oral communication, business writing is governed by the rules of formal expression. So, correctness of grammar, the right tone, tactful use of technical words, avoiding cliches, correct punctuations, precise composition of message are golden rules of business writing in English. હવે આમાં ઓરલ કમ્યુનિકેશનની જેમ વાત કરી દીધી એમ નથી હોતી. આમાં તમને ગ્રામર પણ આવડવું જોઈએ, રાઇટ ટોન યુઝ કરતા આવડવું જોઈએ, ટેકનિકલ વર્ડ્સ યુઝ કરતા આવડવું જોઈએ, પંક્ચ્યુએશન માર્ક્સ, મેસેજ તમે પ્રોપરલી બનાવ્યો છે કે નહીં, બધી જ વસ્તુ બિઝનેસ ઇંગ્લિશમાં મેટર કરે છે.